Bezzaf ciṭuḥ akka d-nɛawen. Wah! Ḥader kan ad terreẓ. Wah! Tagi ad tneqleb, ad tneqleb bac ad nelɛeb ad timlex kan normal, ma qad terẓervim. C'est-à-dire ad twaliḍ akka ta, ur zmireɣ ad d-iniɣ belli, c'est-à-dire si la nature, c'est trop parfait. Wali kan. Wali kan tagi daɣen, ih. Wali amek teɣli. Ih. Wali kan amek teɣli. Wali kan daɣen amek teɣli. Tagi zenzat irkelli, ya. Non. Après, akin tmusni, c'est la lumière. Donc, aytmaten, imezwura, win d-iǧǧan les signes-agi, c'est pas de l'or, neɣ akken tettwalim akken dehb, akken sefsayet, akken, rien à voir. C'est la connaissance. La connaissance, walit sufella. Le seul i izemren ay d-isyan, la seule lumière izemren ay d-tesban la connaissance, c'est le soleil. Donc, wali acu yewhan le soleil. Et puis, ma tafeḍ lḥaǧa sufella, siwa iṭij i tt-yettwalin akka Sidi Rebbi akka keččini, ḥader-itt. C'est un message. Lecɣal n ddunit. Et puis, bɣa. Dagi ketben, la date, commencé déjà, ketben en 72. Voilà, 72. Mais reste marqué la Karwan Imaziɣen dihin. Ziḍ ayɣer tura marqué din akkenni. Oui, oui. Anwa? Wagi d axxam a Dda Ḥmed. Mi dagi marqué-agi-ni, wid yemmuten dagi n wadda. Anda yella a Samir, a Samir, anda yella uxxam, acu kan ma semḥ i tfayet-agi? Acu kan wala acu d-iban akk dagi. Hada bizarre. Hada bizarre. Wagi, wagi, dagi. Il est pour moi, dagi. Wagi d aṭruṭu, wagi d aṭruṭu. Akka? Aɣur-agi, wagi d abrid. Yesɛa une bordure seg ǧiha-agi, tayeḍ seg-agi, abrid hna yetlu. Acruf-agi yebna wagi, mačči d, c'est pas naturellement kan i yebna. Ah, oui. D acruf, d acruf yenǧer wagi la, ibedd, ibedd. Bien sûr, avec le temps, tigi. Bien sûr, anda d-ufan akkagi, anda d-ufan aruci, ad t-exploiter, tourisme wagi, yenǧer wagi. Akka. Akka. Meɛqul. Yenǧer wagi, iqeɛɛed iman-is, avec le temps, yeɣli. Wagi zemmar-agi, akken walaɣ-agi, wagi zemmar-agi, Amek i s-qqaren? Lemneɛ. Bah oui, bah, lemneɛ ihi, donc, ffren dagi. Axaṭer ay qqaren en 1825, les Turcs xedmen une expédition pour châtier At Jennad akked At Wagnun. Ah, dagi. Après, usan-d ar dagi. Ah, wali kan dagi. Inna-k la première. Wali kan. Ah. Akka tettwaliḍ dagi ccɣel n dduḥ-agi neɣ? Ah, tagi daɣen. Wala tacruft-agi. Ah, wa, tawayt ma nufa-d lḥaǧa, rǧu tuk. Nufa-d lḥaǧa. Ḥakka tura, ah. Dagi tura, une pièce archéologique. Incroyable. Terra-tt di lkanun. Xawtek. Terra-tt di lkanun. Terra-tt di lkanun. Atta. Voilà, atta amek tga. L'origine-ines d winna. Atta. Mais apparemment, iruḥ-as nneṣ. Akka kan. Donc, tagi tura, atta. Ayi. Ah, ccafuɛa, a Sidi Ṛebbi. Ccafuɛa. Ccafuɛa, ccafuɛa. Ufan ad d-nniḍen mliḥ ad d-tafeḍ le reste-ines mkan. Iban sɛan nnefs nniḍen. Nnefs nniḍen. Tura, iban winna dɣa yemken yenǧu. Acu kan, semḥ-iyi kan, voilà. Oui. Semḥ-iyi kan. Bismillah, acu kan. Tderfeḍ. Dqiqa ma. Ad tbini ma tegzem dinna, neɣ bezzaf ciṭ, akka d-nɛawen. Acu kan, acu kan, ma zemreɣ. Uwah! Hada kan ad terreẓ. Wah, akka tkemmel surtout mi terɣa akkagi, tuɣal fragile. Tagi ad tneqleb, ad tneqleb bac ad nelɛeb ad timlex kan normal, ma qad terẓirbin. Ad tneqleb, ad tneqleb, mačči s kma terẓ. Akken ad tt-id-yamurti ciṭuḥ. Ilaq ad tṣurem mliḥ, tagi. Iwa, ruḥ ar din. Seg ata. Akka kečč dinna. Ruḥ ar din, kadriṭ. Kečč ruḥ ar din. Ruḥ ar dihin. C'est un moment historique, je pense. Tura, bon, premièrement, c'est un bon départ. Ya. Tuɣal akka tella ɣir. Acu kan xaṭi. Ad nwali, voilà. Wali kan, Abusan. Kan ɛdi. Donc, dagi, kabel kan dagi. Kan, Samir. Donc, ilaq ad sxedmeɣ, ilaq ad sxedmeɣ, des photos. Des trucs. Kan, kabel kan, sega. Photo kan, xaṭi, xaṭi, kabel kan. Ruḥ ar din, kabel. Kabel, bien. Voilà. Donc, tura, ki Samir. Acu tefka nnefṣ-nni nniḍen? Ma ẓriɣ, axaṭer ilaq nnefṣ, ilaq nnefṣ-agi, ilaq ad ten, Kan ad tɛawed ak teɣli, ad terḍeq. Déjà, attan tceqqeq, ha? Tceqqeq. Ah, d times, takki tt-isṭerḍeq. Eh, d times-nni iceɛlen deg-s. Times, ceɛlen deg-s times. Donc, tura nekkni ad tt-nṣufi. Nṣufi. Tura nekkni ad tt-nsgen dagi, s leɛqel kan. Ya Samir. Ccerṭan akk d imecṭaḥen-agi, d imecṭaḥen. Alors, tura. Voilà, wagi tura, Qu'est-ce qu'on a ? Donc, yeqleɛ dagi. Qleb, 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 qleb. Ah, wala, voilà. Voilà. Tura yuɣal. Donc, ad tt-nsgen s ttawil bac ur ttfiqin ara. Ay, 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 voilà. Voilà. Awa, ṭṭerḍeq akk, isṭerḍeq-itt akk tmes. Bon, elle est fragilisée. Mais lukan ad tt-neǧǧ, ad tkemmel, ad tkemmel, ad tt-nsgen s ttawil. Keččini, kas swadda, ad d-isi. Kas swadda. Ay, ay, ay. Kkes-it winna déjà, rret akken-nni. Termi tenḥwaǧ, win i tenḥwaǧ, tlemmast-is. Ay, ay, ay. Sers-it-id, voilà. Voilà. Tewwi-tt akk, tewwi-tt akk tmes. Xaṭi, tewwa, tewwa. Tmes, même lǧiha, tewwa, même wagi tewwa. Awa, tani wigi tiɣisi, ṭṭerf, ṭṭerf. Bon, de toute façon, c'est facile de la restaurer. Ad neǧǧ les pièces-agi dagi. Mais tura ad tt-nɣem kan bac ur s-tkemmil ara. Bac, kan. Ad tebloki ɣer dinna. Voilà. Tura. Attan ur terris ara, ha? Ha? Ḥader kan, ḥader iḍudan-ik, ḥader iḍudan-ik teɣleb. Iqerreɛ-itt-id ufurk, voilà. Ça y est. Donc, tura nerra wagi daɣen s wadda-nnes bac ad inejmeɛ, ad inḥrez. Ḥakem. Rfed-itt-id, rfed-itt lɛali. Kečč tezwir-it ar daxel-nni, neɣ ḥader ur tettarra. Aniɣer-id wala niḍen. Maɛlic, ruḥ. Jmeɛ-iten. Voilà. Voilà. Ilaq ad ibloki fell-as. Mais ad tkemmleḍ. Voilà. Xaṭi, mačči akka. Err-iten akken llan. A Samir, err-iten akken qublen bac ur ttenṭerrayen ara. Mačči d awḍa. Ma ẓrit akka d agata. Ad yeṭṭes akken lqaɛa, ilaq ad yeṭṭes. Bac akken i yella. Err-it akken i yettenṭerray ara. Atas akkagi. Tura. Ha. Yezmer ad yelseq. Akka. Kari-t kan akken. Tura, arǧu. Kari-t kan bac. Tura, xemmet akka ccɣel n uxrib. Bac. Dukli. Xas utiliser, sufella-nni kan ay utiliser, ha? Ad t-id-nebdu, akkagi. Voilà, bac ur yettkemmil ara. Allah, zemreɣ ad k-d-iniɣ wagi diri, diri-ines déjà rẓan-t. Wagi, nnefṣ-nni nniḍen. Voilà, jmeɛ-t kan akka, ha? Bac win ad d-yas ad t-restaurin, ad d-afen kulci. I widak-nni imeqqranen-nni, a Samir? Qrib kan imeqqranen-nni, on sait jamais, muskiltin ara. Tagi-ines. Ata. Ata dagi. A Samir, dagi, dagi, a Samir. Wigi n dagi, dagi. La pièce-agi, ya. Ines. La pièce-agi tṣeḥḥa mliḥ. Kila ccɣel tesɛa. Acu? Duka tura, duka tura, duka tura. Wagi d acu? Wagi ɣzan akka, dagi d acu? Arǧu tanfert, tura tagi. Samir. Ruḥ kan, kan, tagi. Xaṭer ma imliqen-agi sɛan akk lqima, yezmer ad d-asen ukk. Mais c'est des pièces. A Si Ḥmed. Naɛam. Musa anda dagi d archéologue neɣ acu? Ass-a dagi skin-asen amkan-agi. Ama tefhem fell-i. Donc voilà. Nufa-d dagi une pièce archéologique très précieuse. Xeddmen, rran-tt d lkanun, tehtuta, mi maɛlic. Xaṭer ayɣer zemreɣ ad tt-lesqeḍ, ad terreḍ super glue neɣ acu, ad tt-resturiḍ, elle tesɛa beaucoup, beaucoup de valeur. Donc voilà, ad d-asen les autorités, ad tt-awin, neɣ taddart, le musée, hein? Akka. A sidi, acḥal iberrayen ruḥen, acḥal ibriki ruḥen, daxel ma da, win ar zdat-nni, ad teččeḍ d aberray. Acu? Anda iɣza? Dinna, ar zdat-nni, Ẓer dagi kan la ligne icerqen. Voilà. Wala ligne-agi. Ḥaka tura ligne-agi, amek truḥ? Voilà. C'est une ligne truḥ, voilà. Yerna truḥ ligne. Truḥ la ligne direct. Aǧi kan. Wallah lɛaḍim ara ligne direct. Bani ur teffeɣ akkin. Donc dagi d-nufa, isem-is, la pièce-nni, ur ẓriɣ acu-tt. Tella yiwet lḥaǧa, mačči d dduḥ, mačči d aẓekka, mačči d uẓar, ur ẓriɣ acu-tt. C'est la première fois d-ufiɣ la taille tamecṭuḥt, parce que des fois nettaf-itent-id s détail akken meqqrent cwiya. Mais tihin xaṭi, tihin, c'est-à-dire, ma nenna-d, nezmer ad d-nini tettemcabi ciṭuḥ ɣer dduḥ, c'est-à-dire anda terriḍ agerruj. Ih, ad s-nsemmi dduḥ. Nezmer ad d-nini ayagi. Non, non, d lḥaǧa isxedm. Izmer ḥal xaṭi, izmer ḥal ccɣel uberray. D aberray, d aberray d amecṭuḥ, balak ẓẓaden ḥaǧa daxel, neɣ teddzen. Comme un lit, ah, aussi. A Samir. Ana ma abdad. Regarde. A Samir. Ana. Atan tura, elle est bien cachée. Atan nufa-d dagi une pièce archéologique inestimable. On l'a sauvée, neffer-itt ciṭuḥ. Neffer-itt mačči ad tt-neffer zeɛma i imusnawen. Ad tt-neffer, ad tt-neffer aussi lqima-s, am akken ssewwayen deg-s, Rran-tt d lkanun. Rran-tt d lkanun, telha ɛla kulli ḥal. Masalan, acu? Lkanun-nni sebba-nni s useṭṭer. Eh, voilà. Ata yella ula d afexxar dagi. Ula d afexxar yella. Eh. Kan, kan. Xaṭi, wagi d lqermud. D aqermud n Leqbayel. Wagi d lqermud n Leqbayel. Safi, safi tella tmezduɣt. Eh. Wagi d lqermud. Tbelleḍ lqaɛa-agi, neɣ? Daɣen lqaɛa-agi tbelleḍ, effectivement. Ah ouais. Ibelleḍ umkan-agi, neɣ? Ah. Wa, la iban, skan lɣaci dagi, même Akka l'époque, ṣṣeḥ, akka l'époque. Nekkni, par exemple, ma d-nhedder akken i qqaren-aɣ-d lejdud-nneɣ, truḥem-d Sberber, mais newweḍ ar dinna, nettaf kan akka d idɣaɣen, d ixriben, c'est des grottes. Acu d Lziri, acu d, Am nekkni qqaren-aɣ-d tusa-d, isem-is, Bugni Teslent. Eh, voilà. Nekkni, Lziri-agi-na, nexdem ciṭuḥ, yettemcabi ar Lezzayer. Lziri. Lziri, ya. Lziri, Lziri. Oh. Wallah, mačči yiwen i yellan. Mačči yiwen i yellan. Sǧayen n wadda llan. Ruḥ-d akka i llin, a sidi, llin yakk icerfan. Ruḥ kan akk sani ddwan. Ɣlin icerfan akk sani. Attan yiwet, attan yiwet. Attan taddart n Ubizar. Yerna mi bɛed swaswa. Akken ruḥen. Wali kan agi sur la droite, ad twaliḍ taddart taqdimt, à peu près, agi sur la droite. Ccɣel d tiseddarin i txedmem tigi. D tiseddarin. Tiseddarin. Voilà, tura, awal-agi déjà, ça, nukni tiseddarin. Ha? Yalla kan. Yalla, kima tura, Ana. Ana di ṣṣekwa nniḍen, ɛedda. Ah, meqbert nniḍen. Atan meqbert nniḍen. Wigi zedɣen dagi. Atan meqbert nniḍen. Wigi zedɣen dagi. Wigi sɛan imawlan. Ah, oui, imawlan-is. Llan, mazal-iten. Xaṭi, mazal-iten. Mazal-iten. Imi dagi mačči d yiwet tfamilt neɣ acu, dagi d taddart. Mazal lǧameɛ ǧayin wadda. Nig wihin. Automatique, anda zedɣen lɣaci ɣer rrif. Wagi d aẓekka clair direct. Wagi d aẓekka clair. Clair et net. Wagi d aẓekka clair, regarde. Wagi d aẓekka clair. Acu kan ulac tiwweḍ. Tesliḍ acu d-yeqqar Dda Ḥmed? Acu yeqqar timeqbert-agi, tsemma tagi tesɛa imawlan. Tesɛa imawlan. Ih, ufella ur tesɛi ara. Ufella, akka qqar d tihin, d timeqbert-nni n yemdayen. Ad d-taweḍ armi tura ad d-ktireḍ dagi, ad d-tafeḍ iẓekwan imecṭuḥanen. Dihin, ulac aẓekka n dagi. Safi, safi, hna, Ata, wagi daɣen kif kif. Sani, sani, yesɛa ccah. Wagi daɣen d aẓekka. Ha? A Ccix Racid, dagi tura aql-aɣ newweḍ-d à un point culminant. Xilla ccɣel i d-ibanen dagi. Ukessar-inu encore plus. Wali kan dagi, donc, taɣilt-agi, nettwali taɣilt-agi n dagi. Taɣilt-agi, barrage. Deg ubaraj, ahin deg wacu tudrin akk dagi? Abaraj, pratiquement akessar n wadda d Nezla, d Meḥbuba, à côté-agi à droite d Bugdama normalement. Voilà. Akka, tin Tiqubɛin. Tiqubɛin, akka, ɣef sawen. Tiqubɛin, adrar n Tasaymun. Atan udrar-nni. N Tasaymun. Nekkni adrar-nni akk neqqar-as Tiqubɛin. D'accord, après akessar nekkni Isaraǧen. Akkin, akkin d Afir, akkin, akkin, akkin Bujima, akkin d Makuda, akkin Tizi Uzzu, akkin Mirabeau, akkin Bumerdas. Dagi Afir n Delles, lǧiha-yin, xaṭi. Afir. Ah, oui, Afir n Delles. Twar après ɣer lebḥer. Très bien, dagi, donc, aql-aɣ dagi deg Ubizar, wagi, yettbin akk dagi d Abizar. Très bien, uksawen-agi. Kif kif, d Abizar akk wagina. Uksawen-agi daɣen kif kif d Abizar ufella. Donc, nṣubb-d sihin. Après, du coup, waḥed dagi. Lmil-agi. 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 Voilà. Agi n wadda, swaswa kan. Taddart Buxerruba. Akkagi ɣer lmil, ɣef sawen ciṭuḥ, d Ibeɛzizen. Nṭḍen akk d Iɛejmaḍ ɣef sawen. Iɛejmaḍ-nni wten alma d Iɣil n Ufella. Après, dihin? Après, nkemmel ar zdat, ina ar zdat deffir Iɛejmaḍ ad naf Taɛwint. Taɛwint, Ibḍac, voilà, Taɛwint akked Ibḍac. Ar zdat, ar zdat, Iɣerbiyen, à côté n ufella, ar zdat-s d Berber. At Weḥḥen. Voilà, At Weḥḥen. Timizar. Timizar. Ad nekcem après ɣer Teqḍiɛa. Lmil n ufella, adrar n ufella, d At Teqḍiɛa, deg yella udrar, yella At Buɛli, yella Timerẓuga, Tala Dgana, Aẓru, voilà, winna qqaren-as At Teqḍiɛa. Voilà. Mira. Mira ɣer dagina, Mira akked Berber, wigi akk d la commune Timizar. Akken i d-qqaren, a ccix, tudrin akk, les anciennes akk, aṭas ma tecfiḍ asmi d-teḥka Ayi Waɛmer. Taddart akk timezwura akk i yellan dihin ɣer-neɣ, d tinna dɣa Lmira, ma tecfiḍ. Après, nettaf-d akka. Tella taddart-nneɣ nekkni, Acruf Yiziri. Tablaṭ ar Uziri. Tinna n wedrar diɣen, Tacruf Mejbar. Toujours yettekki ucruf. Acruf Mira, Acruf Yiziri, Acruf Mejbar. Qqen akk lli ɣer ucruf-agi. Wigi akk i d-nnan d imezdaɣ akk yezḍan akk ar din imezwura. Ticerfatin-agi ɣef acu i zedɣen dinna, je pense, llant les sources akk d tcerfatin n waman. C'est un refuge tout d'abord. C'est un abri, c'est-à-dire, ulac acu akka i d-gassen, ama d asemmiḍ, ama d, c'est un refuge. C'est un refuge, d ayen i yellan. En même temps, ufan-d dinna iẓra icerfan s wass i bnan ixxamen-nsen, s wass i zedɣen. Tella une chose importante, nufa-d deg tcerfet, ura. Ura. C'est des signes kulli, ad tent-nwali. Wala nufa-d din tmeqbert n ufella, tacruf-agi gar Imɣaren-nneɣ diɣen ur heddren ara, ma ur sen-ttwaliɣ ara. Amek akken ɛyan i temɛict-agi? Amek akken ɛyan i temɛict-agi? Akken kan ffɣen. Tagi, d ṭṭriq akkagi. Après, des signes. Yerna kemmlent akk. Peut-être zik, ticerfatin-agi mi ggarent akk d yiwet, ruḥent-d les écritures, balak syin, ami dagi kemmlent akk les écritures. Après, rẓent akk peut-être. Ha-tt-a tayeḍ. Ha-tt-a tayeḍ amek. Presque am tin ufella, exact. Et puis ḥka kan dagi belluḍ, ah. Widak d iẓekwan normal. Tafeḍ d iẓekwan. La même chose am lǧiha n ufella. Hat. Hat. Termal, hat. Hat amek i d-iruḥ wagi, hat. Hat amek i d-iruḥ, hat ay. Akken ma llant akk. Hatay, hatay. Wagi ufan-d lebɣi, iwala Rebbi, ufan-d lebɣi. Ad d-nẓer ṣṣḥab Ubizar. Ma yella wara, akkagi une information, akkagi xas ad d-nadi fell-as. Lxiḍ akka. Lxiḍ akka. Tura ma yella d-yal, ma yettwali dagi, ḥana. Awah, ilaq win meqqren cwiya. Haka, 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 haka. Ma d-iruḥ dagi, armi dagi, ixdem dagi, haka, haka. Dagi, akka. Ur ẓriɣ ara. Ih, d ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara la plaque-agi. C'est-à-dire, ccɣel la flèche, ccɣel, ccɣel. Agi yettṛef da ɣur-s. C'est un signe. Eh, tina, ça y est. Nniɣ-ak, acuɣer i d-yenna taflust? Tura wagi d ayen i d-ibanen nnig wakal. Nnig wakal, i wayen yeffer akk i wakal. Amek ad d-inadi, ad Ilaq-ak un drone, ha? Ilaq-ak un drone, s yerra serḥeḍ ad. Wa, lmil-agi akken yeḥma. Ha? Yeɛṭi-k leḥma ar lǧiha-agi. Ur fhimeɣ ara taqsiṭ-nni, teqqareḍ ɣef anda akken yettqam yiṭij-nni. J'ai pas compris, j'ai pas saisi. Voilà. Ay iɛeddan, ad ten-iẓer wala anda zedɣen. Ih. Zedɣen lǧiha lɣerb. Ibeɛzizen sɛan iṭij ṣṣbeḥ. Sɛan iṭij ṣṣbeḥ. Ih. Umbeɛd, comme zemreɣ ad d-iniɣ d nniya neɣ l'ignorance. Iṭij ur d-yettaweḍ ara i lweqt ar dagina. Ar dagi yella, dagi ulac-it. Ṣṣbeḥ. Alors, i lekrawa-agi kelli ṭṭfent, c'est-à-dire réquisitionnent. D'accord. Ruḥen-d, enfin, ḥekkun-t-id, c'est une légende. Non, non, c'est ça, je crois que, voilà, hein. Je crois que c'est taddart-inu, neɣ ay kuḥ teqqar isem-is. Ah, justement, là, j'ai jamais visité, yani, hein. Après, ṣḥab n Yuksawen, taddart n Ufella, sɛan trisiti les années 70. Voilà. Après, ruḥen hudden-asen, amek i s-qqaren akkenni, atransformateur-nni. Après, wwin-ten ccreɛ. Nniɣ-as, ayɣer txedmeḍ axeṭṭi-nni? Nniɣ-as, axi yeẓran belli maca n trisiti, aniwa d-ittṣubbu ṭṭlam-nni? Aniwa yettruḥu ṭṭlam-nni maca n trisiti? Nniɣ-as, aɣun, yettṣubbu. Ɛarf yexdem, ha? Ah, wa dagi tura, anda akka i s-qqaren deffir 30, zdat 40. Safi, dihin, ya. Ha? Anda i ṣṣur-nni teqqar tura? Ṣṣur-nni. Ask dagi neɣ mazal? Mazal, mačči d wagina. Akessar n wadda. Saka kun ixrij n s wadda. Meɛna tebɣam ad twalim wagina. Wagi ur nettwali ara. Ha? Amek? Des fois, waliɣ, ma ffeɣ deffir 30, zdat 40. Nekkini ad s-qqareɣ cbiɛ Rebbi wagi, naturel wagi. Amek? Kker mliḥ ad twaliḍ. Yebna d icerfan, comment? Ad tsiggeḍ deg wagar-asen akk lliɣ ahat. Amek i naturel wagi? Wagi d acu zik yella ibedd. Yella ibedd dagi, neɣ d ṣṣur. Avec le temps, yemmal yeɣli-d. Hatan. Inugdam. Inugdam, voilà. Bugdam. Bugdam. Aya, nabda wala nfhem. Wala fudi. Ah, wala, ma d-ruḥeḍ dagi, ilaq ad tesweḍ akk, ama d asemmiḍ, ama d lḥamu, ulac lhedra fell-as. Nekk ad k-ttabaɛeɣ, neɣ ma ilaq ad teṭṭfeḍ kan abrid, yah. Ha? Wagi d abrid. Aql-aɣ dagi pavé direct, le pavé-nni n Rubi. Ata, lḥal pavé lexla. Lḥal pavé, ha? Ha? Akka, aql-ik lḥuḍ Rubi, le pavé Rubi. Atan. Wa iṭreḥ. Heureusement, nbudd aman, ur d-yecṭeḥ baba. D rocher naturel, mais la plupart, la. La plupart, la. Ayɣer akka s-yini a Musa? Ilaq ad terwi mbeɛd. Acu la vue tesɛiḍ dinna? Ah, ok, soit les vues. Yeah. YouTube, akken yesɛa 1 million de vues. Tagi d la vue. Hein? Neɣ a Musa? Tagi d la vue, neɣ xaṭi? Hein? Neɣ ma txedmeḍ akka dagi, ata. Akka Samir. Tura d-buzagi. C'est les j'aime, Facebook, akken i ara txedmeḍ j'aime. Ḥaka kakali. Les cartes postales, dagi Bugdama, neɣ xaṭi? Ha, toujours deg Ubizar. Ah, d Abizar. Abizar, ṭṭef akk kiyan sagi mi d-tessawal. Wacu sen-d-ixemmeḍ la photo am wagi? Wagi akk le plus grand village i kuli deg At Jennad. Oui. Acu i d-yenna, Safik? Yenna-k tabeɛ yiwen ussan-agi, yenna-k ad d-yeskan akk leḥwayeǧ, yenna-k très ancien, yenna-k vraiment, ṣṣeḥ, chapeau. Dɣa nniɣ-as, justement, nniɣ-as, rendez-vous yis la carte mémoire, akka ɣer tit leḥwayeǧ. Amigi, cukkeɣ amigi d-yufa ukessar i nbedden. Ha? Amigi d-yufa ukessar i nbedden. A wid qeɛden, qeɛden. Ih, mi amigi. Amigi. Amigi, d imeqqranen akkagi. Wagi ad ten-yettbin yenǧer, wagi. Wala, ur yettbin wagi yenǧer neɣ ala, atan yesɛa. Atan. Ḥaka, même wagi, wata. Wata, wagi amek iga? Aɣelluy i yeɣli. Wali, wali, wali. Ih. Kif kif. Voilà. Wa Rachid. Ad nkumaṣi les vues di sagi. Ata, wala. Ah, dagi d aql-aɣ, hein, sur un point culminant. Waay. Wali. C'est pas naturel, tagi, ad d-yali yiṭij wali. C'est pas naturel, tagi. Ufiɣ-d dagi un signe grandiose. Le plan, semḥ-iyi kan, le plan, taddart-agi, ata dagi, ata dagi, wali. Ata d plan suk. Kullec dagi. Ḥak. Wali a Sami. Akk le plan taddart ata dagi. Ḥak. Win yesɛa lmana, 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 win yesɛa lmana. Tout est là. Mačči kan le plan taddart. Akk. Ḥak tura dagi. Ad ikun dagi txedmeḍ montage lɛali. Parce que c'est pas. Ḥak tura, wali. Wali akken lɛali. Wali, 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 wali. Après, wali azal. Ad ɛeddi la caméra akka. Donc, haka, cuf, regarde. Donc, ad nexdem akka. Après, haka kan a Samir. Wali. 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 Tu as tout. Hata. Aksawen. Aksar. Hata. Hata. Il y a tout. Icerfan-agi. Wigi mačči naturel wigi, la. Acu? Ḥaka tura, ma dɣaǧiɣ. Acu? Bien sûr, mačči naturel wigi. Wagi c'est un mur. Wagi c'est un mur. Wali, ya. Ad tfhem baɛid, twali. Qrib kan dinna. Ata akka yerẓem. Akka. Ya, tenǧer sya, sya. Ata gantin, tkemmel, teɣli dagi. Wali kan. Wali kan tagi daɣen. Wala amek teɣli. Wala amek teɣli. Wali kan amek teɣli. Wali kan amek teɣli. Tagi zenzat ukli, ya. Atta une autre plaque daɣen dagi. Ata. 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 Arwaḥ, wali. Wali, wali. Tout est clair dagi. Tout est clair. Regarde. Tout est clair. Les flèches, les maisons, les directions, les cimetières, les puits, tout, tout, tout est là. Dik, Samir. نعم. Ddheb. Ddheb, qqaren-as l'or. Mais en fait, lukan teṭṭfeḍ ad tebduḍ awal-agi or, neɣ ur, ça veut dire soleil, ça veut dire S, ça veut dire lumière. Ça n'a rien à voir avec, kelxen-kun. Ṣḥab zik mi wen-d-qqaren, mi transforme le plomb en or. Non. Après, akin tmusni, c'est la lumière. Donc, aytmaten, imezwura wen-d-iǧǧan isin-agi, c'est pas de l'or, neɣ akken tettwalim akken ddheb, akken sefsayet, akken, rien à voir. C'est la connaissance. La connaissance, walit sufella. Le seul i izemren ay d-isyan la seule lumière izemren ay d-tesban la connaissance, c'est le soleil. Donc, wali acu yewhan le soleil. Et puis, ma tafeḍ lḥaǧa sufella, siwa iṭij i tt-yettwalan akka Sidi Ṛebbi akken keččini, ḥader-itt. C'est un message. Lecɣal n ddunit. Et puis, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, puisque l'occasion-agi, xaṭer nekkni les vidéos, généralement, nessefham-d acu iɛeddan. Fi les vidéos iɛeddan, illa livre-nni n Poeto Corpus, tura wen-d-ssneɣ exactement la différence entre acu yerulvi Poeto di les sites archéologiques kan ssneɣ nekkini dagi. Par exemple, Aẓru n Fleḥ, yerra-t Aẓru Ḥellal. L'image-agi d-yufa dagi, deg Uẓru n Fleḥ, imarka-yas Aẓru Ḥellal. Tagi, voilà, donc, aẓru-agi, ha tamam, i dessine aẓru-agi, wagi d Aẓru n Fleḥ. Mais tandis que wagi d Aẓru Ḥellal, donc, Aẓru Ḥellal yeṣbeḥ d asegwin, Aẓru n Fleḥ yesbeḍ di texxamt n lǧir. Donc, pour qu'il y ait plus de confusion, donc voilà, les choses uɣalent en place. Tagi daɣen qqaren-as Tisra n Ɛmer Afeṭṭuc. Lɣiṛa n tteryel, mačči Sidi, amek yekteb dagi, Sidi Yeḥya. Illa Lǧameɛ Uyeḥya uksawen, mais ça n'a rien à voir, yebɛed fell-as. Illa déjà Lǧameɛ Uyeḥya i s-qqaren, mačči Sidi Yeḥya, Sidi Yeḥya-agi, nekkni lǧiha-agi ur nessin ara. C'est pour ça que pendant longtemps, ur neẓri ara belli ihedder-d ɣef Tisra n Ɛmer Afeṭṭuc, ɣef lɣiṛa n tteryel. Ha-t-an kuli ɣer dinna, ffɣen-d tteswira, et puis tteswira i d-yewwi Poeto. Ma tkecmeḍ ɣer daxel, il y a plus d'images que ça. Nekkini walaɣ-tent, tura wen-tent-id-ssekneɣ. Mais Poeto, regardez acu d-yefka kan. Il y a bien une différence. Regardez par exemple les cercles-nni. Walit daɣen à gauche, walit à droite. Oui, mais la tortue-nni uksawen à l'envers, quand même. À l'origine teqreb, illa même pas uḍad fell-as. Ad tɣedreḍ tessaq, mi nettat isebɛed-itt uksawen. Donc, walit, c'est-à-dire ḥekret, yelha wacu xedmen iqdimen. Isem-is wid i ɣ-izwaren. Ɛṭa-ten ṣṣeḥḥa. Grâce à eux, beaucoup d'écritures, elles ont été sauvées. Mais, nekkni tura, aql-aɣ sur le terrain. Ad wen-d-sekneɣ tura acu yexdem Poeto, par exemple, les images yexdem ɣef Uẓru Myazen. Ḥekret mliḥ la différence. Regardez par exemple anda yerra wagi, mais en vérité la place-is ha-tt-a anda tella. Twalam neɣ xaṭi? Il y a une différence. Twalam la clé-agi de vie anda tella. Netta yexdem-itt-id, tura tegwi kan, parce que zemreɣ ad twaliḍ. Regardez acu d-yegwan deg-s, mais walit, mais regardez acḥal tebɛed ɣef le plan-agi. Donc, mais regardez par exemple le chameau-agi, il l'a jamais dessiné. Daɣen le point-agi, on le trouve nulle part. Le F-agi, wayen da t-yerra. Donc, nekkni ma ad neṭṭef lecɣal-agi n Rammu, leqraya n tura, les distances-agi sɛant lmeɛna. Tura kunwi ɣer Tamda Uqelwac. Tamda Uqelwac, nekkini, je n'ai pas pu percevoir grand-chose. Donc, je me fie beaucoup plus au dessin de Poeto, ɛṭa ṣṣeḥḥa. Mais, llan à droite d'autres dessins, ur guten dessins ara, twalam neɣ xaṭi? Walit acu yekteb, qu'est-ce qu'il a relevé Poeto? Regardez acu yellan sur le terrain. Il y a une différence, neɣ xaṭi? Très bien. Gar ura les des écritures, han des écritures, mais dans le livre Corpus de Poitou, elle n'existe pas. Ha-t-a tura le livre, ad iruḥ ad t-iɣer, ad iwali. Wagi tura aql-i heddreɣ-awen kan ɣef wayen sɛiɣ, deg wayen sɛiɣ les preuves. Tura ayen nniḍen ad xedmen les recherches wiyaḍ di lǧihat nniḍen-nsen. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Justement, tin tawwurt, atan tenǧer. Tenǧer. Umbeɛd tafeḍ dagi-na, llant xilla n tigi-na. Ad d-inin, ha. Wali tagi daɣen, tḥekker la symétrie-nsent. Tebbi-tent-id. Voilà. Mais la forme-agi-nsen, llan bedden. Même la distance.